Phaidi hwnkhe friends song, chwng tini chini RRB Guwahati ba chini Railway Recruitment Board ni je NTPC graduate ni, chini bo center o kwlainai khe ba bini bo jaga o nini exam center kwlainai, oboni je slip bai chini call letter obono chwng nailainai. Friends song, norokno ang je 26 tarikh o chini o je link open wngkha, ophuru no ang norokno ani WhatsApp channel o already rwi rijak. Hwnkhe phaidi norok tabuk phano naimaya hwnkhe bahai khe nainai, aborokno ang nini phunuknai. Baksa problem wngwi tongo, hwnkhe aboni bagwi ang norokno tabuk phunuknai, norok video paiyasa naidi friends song. Jodi norok obo naina muchungkha hwnkhe. Hwnkhe friends song, chini 26 tarikh May o no obo link open wngkha. O jaga chwng o link o click khaikha hwnkhe norok nini login khaijaknai phainai friends song. Hwnkhe o link no ang norokno direct video description o rwnai, norok direct video description thangwi check khainai friends song. Hwnkhe chwng o link o click khainai phaidi naidi friends song. O link o click khaimani pore friends song, chini omtwi khe phainai enter registration number. Chini registration number friends song L bai chengnai puila. Norok jephuru online khlaio, a acknowledgement o norokni registration number tongo. Abono nadi norok, abono nawi chini date of birth oro norok type ma khainai, puila o day, arpore tarik, arpore chini month, arpore year o jaga select khainai norok. Khlaimani pore norok o jaga je code tongmani, o code no oro type khlaidi, type khlainai norok login ma khainai friends song. Hwnkhe login khaikha khe chini phainai naidi, chini duita system no phainai friends song. Nini tabuk phano center select wngya hwnkhe omtwi khe phainai. Dear candidate, city slip is not live yet for your application hinai friends song. O jodi nini tabuk phano city manya wngkha hwnkhe. City manya karon friends song, nini tabuk bai tini bai jodi tini jodi 29 tarik, 29 ni simi tai 10 din ni pore jodi nini exam wngnai hwnkha hwnkhe nini tabuk phano o jaga nukjak glak. Jodi o 10 din ni bisingo chini 5 tarik June ni simi 23 tarik June jora exam wngnai, chini 5 tarik, 6 tarik, 7 tarik rogo kwlainai hwnkha hwnkhe to already nukjak sinai friends song. Hwnkhe jodi tini ni simi 10 din ni pore jodi nini exam kwlainai hwnkha hwnkhe tabuk phano nukjak glak. Check khaimani pore nini soi soi original admit card hwnkha hwnkhe nwng 4 din ni swkang download khlai mannai. Hwnkhe nainai di, oro to chwng nukjakya hwnkhe bai khe omo hai khe nukjakya hinwi ang sakha, jara nukjaknai khe bai khe phainai registration number nini date of birth type khai teisa login khaimani pore nainai di. Jara nukjaknai rokni hwnkhe omo hai khe phainai nini oro registration number, bumung, arpore nini oro father name, oro gender, arpore nini community o jaga o phainai. Hwnkhe norok obono nini je o je city slip call letter no nwng download khainai hwnkhe bai khe ma khainai. Chini yango all tongo, o all o thangwi norok click khaidi. All o click khaimani pore chini city intimation slip hwnwi norok o jaga phainai. O jaga o city intimation slip o norok click khaidi friends song. City intimation slip o click khaimani pore chini download khaijaknai link phainai. Please click here hwnmani jaga o norok o jaga here o je blue wngwi tongo o jaga norok click ma khainai. Oro click khaikha hwnkhe automatic download wngnai friends song. Oro click khaimani pore download wngkha hwnkhe norokni file manager thangwi norok norokni call letter check khlainai. Bo jaga nini exam center khlainai koita o wngnai time oborok nukjak phainai. Hwnkhe norok obo je file manager thangwi jodi nutuk maya tongkhe norok direct check khlaibaidi o jagani hoite direct norok bai khe check khainai. Chini yang saka o dot tongo, tinta dot o jaga o, obo ya. O je sakani o dot tongo, o dot o norok thangwi click khaidi. O tinta dot o click khaikha khe naidi phainai. Omtwi khe phainai je chini oro kwbangma option phainai. Download hwnwi tongo, o download thangkhe tamo tamo download khaikha nwng. Obo je bebakno nukjak phainai friends song. Chwng o download hwnma jaga click khaikha hwnkhe naidi chwng tamo tamo download khaijak obo bebak phainai friends song. Hwnkhe o je call letter wngkha hwnkhe download wngkha hwnkhe songkha bai simi tongnai bumungo. Hwnkhe norok o jaga je tabuk download khaimani ang obo download o jaga click khainai, nainai di o download khaimani nukjak phainai. Omtwi khe nukjak phainai chini oro registration number rok, bumung rok, category rok phainai, chwla da bwrwi da abohai rok phainai, exam date koi tarik wngnai, shift koita wngnai, photo rok nukjak phainai, joto details o jaga nukjak phainai. Hwnkhe ang norokno oro kaisa kaisa khe phai sai khna rwano center rok borok kwlaikha. Naidi friends song, omo hwnkhe puila registration number, bumung, father name, arpore oro to photo tongnai friends song. Omo hwnkha hwnkhe original admit card ya friends song. Exam ni bagwi tei kaisa norok je dino o koi tarikh o nini exam wngnai aboni swkang 4 tarik, 4 din swkang norok admit card original download khai manai. Bini exam center borok wngnai Agartala o city, Tripura o wngnai state. Arpore bini exam date koi tarikh o 6 June, 6 tarikh o wngnai June ni. Shift bwswk oro shift 1. Hwnkhe oro shift nainai di, oro ang norokno shift phunuknai. Shift 1 hwnkhe 7:30 ni simi 8:30, oro reporting time hwnkhe arpore exam start wngnai 9ta ni simi oro exam start wngnai. Arpore reporting shift 2 ni hwnkhe 11:15 ni simi wngnai. Exam bo start wngnai 12:45 ni simi. Khe sini tei kaisa shift 3 tongo, omo bo 3ta PM ni simi norokni reporting time. Oro exam start wngnai 4:30 ni simi wngnai, friends song. Total exam wngnai 90 minute ni exam wngnai, CBT computer bai norok o jaga o exam wngnai, friends song. Hinkhe oboni hwnka hinkhe sini 6 tarikh o wngnai shift 1 o. Hinkhe bini exam start wngnai 9ta ni simi. Hinkhe bo oro 7:30 ni simi 8:30 ni bisingo exam hall o jesa khe bono ma hamnai. Hinkhe friends song, omo hwnkhe norokni download khainani system. Hinkhe exam to sini tabuk je graduate ni, NTPC graduate ni exam cholinai 23 tarik jora. Ar pore aboni pore under graduate ni cholinai NTPC, ar pore group D ni cholinai. Jara apply khaijak rok preparation khaidi kaham khe. Hinkhe friends song, omo hwnkhe aswkno short information, teisa jorano haino hai hambai.